Howdy, den Schiss-Satz zu Breezedge. War mir fast nimmer eingefallen. Muss ich bloß ganz kurz da mal OBS nachmachen, dass ich es sehe. Weil die hat schon da, gell? Ja. Ich hab jetzt rausgefunden, wie man's macht, beziehungsweise ich hab nachgeschaut, man braucht Sprengstoff, dass man die Dinger aufsprengen kann. War ja irgendwie klar, dass so irgendwie so werden wird, aber nee. Dann hab ich da erstmal die Granaten gebaut gehabt und dann hab ich gemerkt so, oh Scheiße, das ist ja gar nicht, was ich brauch. Dann hab ich da noch ein bissel rumgesucht, dann hab ich da unten das Gewächshaus noch gefunden. Das hab ich noch gar nicht angeschaut gehabt. Dann hab ich noch einen Teil vom Plasma-Ding gekriegt oder so. Ich weiß grad gar nicht mehr, wie's genau heißt. Also nur einen besseren Beschleuniger als wie den nächstbesseren, wo wir forschen können. Kann man das so machen? Ah, okay, nicht. Okidoki, dann werden wir das mal da umstellen. Ist natürlich praktisch, weil jetzt haben wir unten drunter einfach Sauerstoff for free. Dann gehen wir da einer. Hallo? So, und jetzt brauchen wir nur die Seiten. Die links am Kloß, die hab ich schon gemacht. So. Und jetzt soll man da aufmachen können. Jawohl. Da schau her. Wo ist mein Bike? Wo ist mein Bike? Oh lol. Gibt er das? Weil das aufgeht, nicht denken, dass das so fett aufgeht. Schauen wir uns das mal an, ein bissel. Scannen. Oh lol. Das schaut aber nach Alien aus. Nur mal so am Rand, ne? Ob das so klug ist, Aliens da rumzufliegen. Das ist mal eine andere Geschichte, ne? Mutantenscan 3. The scanning gives no results. There's no such creature in the database, but the temperature inside the capsule suggests that they also contain the cooling gel we need. Ja. Gut, dann gehen wir kurz runter zum Sauerstoff tanken. Weil da ist for free. Und oben müssen wir mehr oder weniger Sauerstoff verbrauchen, was wir herstellen müssen. Okay. Wahrscheinlich kann man irgendwo oben rein, aber bevor ich da jetzt halt lang rumsuch und dann verreck und dann wieder ewigst lang Safe Spot suchen muss, bin ich lieber da safe jetzt halt mal. Gut. Gut, gut, gut. Lustigerweise weiß ich ja bis jetzt noch nicht, wie das mit dem Ding ist. Mit dem Handschellending da hinten. Was bis heit, also ich hab da ja schon alles weg, was ich nehmen hab können. Kann auch nichts mehr nehmen. Wo ist mein Bike? Was? Das ist schon krass. So, jetzt schauen wir, ob wir da reinkommen irgendwo. Glaub nämlich schon, ne? Jo. Da kommt man rein. Da parken wir da. Dann gehen wir wieder rein. This is definitely not a cargo section, despite it looking like one in the market. Ziemlich safe kann man da jetzt gleich Sauerstoff auffüllen. Jo, hab ich mir schon gedacht. Aber bevor ich da jetzt lang gesucht hätt, weil ich kann's ja nicht davor wissen, wie's schon ist. Hey, gell? Ich denk, das können wir vielleicht neutralisieren mit dem Gel. Nach oben ist nix, okay. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie hätt ich gern lieber diesen dahinter. Sehr viel auf, wie fällt mir drauf. Hallo? Hallo? Darf ich wieder? Hallo? Leute. Ist zwar cool, aber irgendwie ein bissel. A laboratory with most advanced equipment. Individuals don't have access to such technologies. Hallo. Something tore him apart from the inside. Ha, crazy. Crazy, crazy. Das kenne ma mitnemme, brauche ma sowieso widder. Das brauche ma. Lol, Alter. Was haben die do drin, hey? Some mutated chicken DNA is being examined here. Lol. A detailed plan of the transport module. Natürlich geht uns jetzt gleich widder das Ding kaputt. Finden bestimmt genug Labs zum Scannen. Linienschiff, Erlöse aus verkauften Tickets. Siehe Anlage 27E, nicht anonyme Spenden, anonyme Spenden. Gucke ma, was do noch so rumliegt. Looks like some data blocks. Connect me to one of them and I'll try to find out if there's any cooling gel in the capsules. Interesting. There's no cooling circuit here, which means the gel can only be present in the solution itself that is poured into the capsules. The full composition of the solution is encrypted, but we can pump it out using the control post and analyze it manually. Klar. The color green perfectly calms the nervous system, relieves tension and normalizes Mache ma einfach. Not in all cases, though. Kenne ma eh net ändern. Kein Strom. Angeblich. Do kenne ma her. Kann ma do aa, do kann ma aa geh. Hoff ich. Jo, kenne ma. According to the plan, this is not only the main control post, but also the Schau her. This section is a space shuttle, but with such damage, it's unlikely to be able to fly. The most common way to use a desktop aquarium in space. Kleines Aquarium. Hey, ich muss jo net alles do jetzt scannen, oder? Diese Packung. I've downloaded the manual. To clean the specimen capsules, press the blue button. Or the green one. Unfortunately, the manual is black and white. Ja, und was genau is jetzt do gemacht worden? Something's wrong. I would suggest ignoring what happened. If these specimens end up on some planet and remain intact, then politicians will come up with some story about a super intelligent race that created these creatures to destroy mankind. Press the green button. Lol. As I thought, the capsules didn't contain all of the solution. Pumping out the solution is initiated. Der is ein Zipfeldohne. Was wär eigentlich passiert, wenn ma den roten gedruckt hätt? Das tät mich jetzt aa schon widder irgendwie interessieren. Ach, das is der Aufzug. Ah, schau her. Das is der Aufzug, der wo net geht. Do ware ma noch net. Kann ma do weiter? Even trash cans can be luxury ones, but this is not one of them. Is jetzt net so interessant, okay. Dann mache ma mal das. There's no cooling gel here, but the solution contains potassium iodide, cysteamine, ondansetron, and some non-standard impurities. Theoretically, it can serve as excellent anti-radiation protection. Just put the solution into the insulin cell of the suit, and I'll calculate the dosage so you don't turn into a vegetable or a mutant cow. Was genau mach ich jetzt damit? Your protection against radiation has increased. You didn't even have to launch anything into the core, risking the start of an uncontrolled reaction of matter explosion. Although it would have been right to launch this laboratory together with all of its dangerous research. Okay. Also hammer das do widder. Vier von sechs hammer schon mal. 250, oh lol, 250 hammer jetzt schon. Okidoki, wenn do nix mehr weiter is, dann gehn ma erst mal widder hinaus. Halt. Halt. Do müsse ma, glaub ich, her, oder? Jo, glaub schon. Oh, hey. Hallo. Geh widder raus oder net? Sehr viele Türen. Many blueprints specify chickens to be the main catalyst for mutations. You even have an immortal chicken in your backpack, don't you? Halt einfach die ganzen Dinger jetzt weg. Sag ich gar nix dazu. Hammer en Sprit gefunden, nemme ma den mal schnell do rein. Einmal auffüllen. So. Das hammer noch. Das is do unten, do is sehr hoaß unten. Do is das Geschoss do unten. Weiß net so genau, was ma damit mache sollen. Also eventuell kann ma jetzt mal nach rechts schauen. Ich war jetzt ja schon bei, also ich war schon bei, glaub ich, jedem Fragezeichen. Ja, mal geschaut, bei dem einen weiß ich net, ob ma überhaupt hinkommen, weil da so viele Geschütze sind. Ich glaub, dass ma selber eher das Ding brauchen. Nichts, was irgendwie interessant is, anscheinend. Hey, hallo, ich bin doch da net mal in der. Null. Scheißding da. Auf einmal ballert's wieder voll ab. Erstmal herrichten. Scheiß da, ey. Scheiß da, ey. Genosse, achte auf deine Gesundheit. Also, sagen wir, schauen wir mal, also ich glaub, dass wir da auch viele kennen. Wenn ich das richtig sehe. Schau mal, wie wenig wir da haben jetzt. Ich schau mal da jetzt, glaub ich, noch vier da. Da waren wir nämlich noch gar net. Ups, ups. Ja, so schaut meine Logistik hier aus. Dass das einmal seht, wie das ausschaut. So schaut das aus, wenn ich meine Sachen aussortiere. Weil's oft halt einfach anders auch keinen Sinn ergibt. Ich könnt jetzt auch so Koffer bauen, aber brauch ich jetzt, glaub ich, net unbedingt. So, gehen wir mal da vor. 1300, das is eigentlich wirklich gar kein Weg da viere, das is schon schlimm. Wenn du überlegst, wir haben ja sonst, also am Anfang waren 1000 übel viel. Wenn du ganz langsam mit 6 Meter pro Sekunde, aber jetzt inzwischen. Ich möcht gar net wissen, wie das is, wenn wir mal Liquor oder Liquor-Plasma freischalten oder so. Wenn wir das irgendwie farmen können. Ich hab's, glaub ich, schon mal gesehen, aber ich kann das, glaub ich, noch, also wir haben noch nix gekriegt, dass wir das extrahieren können. Weil dann, hey, hui, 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 dann baue ich mir instant das Auto, Alter. Und ich glaub, dass das dreimal so schnell is wie der. Aber ich bin jetzt auch mal gespannt, was da is. Weil langsam aber sicher müssen wir in Richtung von Ding kommen, von dem Shuttle. If I'm not mistaken, there's an accelerating transport station ahead. Apparently, they plan to use it for the evacuation of Normandy, although it's hardly possible to do that. These stations help small spaceships gain initial acceleration when departing. Ah, jetzt haben sie einfach alles hier oben weg. Ach, lustig. Lol. Macht jetzt aber net viel Sinn. There's just one question that tickles my mind. Why are there so many damaged coffins? Aside from that, these coffins have limbs, weapons, and undoubtedly active AI units, judging by the weak signals coming from their remains. To be honest, I'd rather not know what all of this means. It seems that the Normandy team died heroically fighting with coffins, which goes beyond any and all logic. On the other hand, the fact that most of the ship's systems are functioning nominally, but it will take a little effort if we are going to fly. Lol. Das ist einfach funktionierendes Schiff. Also fast funktionierend. Benutzen das. Kann man einfach die Dinger machen. So easy. Lol. Oh ja, endlich. Jetzt wird Musik echt laut, hab ich das Gefühl. Drücken Sie eine beliebige Taste, um den Ruhemodus zu verlassen. Nein, ich kann da leider net so rein. Oh lol, da is man bei uns gar net einikommen. But the rest is in order. This is the Normandy autopilot course. We can't change it without a living captain in any way, not even with a handy scrapper. However, it's highly unlikely that the captain calculated such a complex route for no particular reason, so we'd better not touch it at all. I need some time for analysis. Navigator. Okay, da braucht man en Scanner. Okay. Lol, so macht man das also. Sag mal, is sie net da? Wenn da nix. Schau mal, is da was drin? No, is natürlich nix drin. Wie können wir schlafen? Lol. Das is das erste Mal, dass wir schlafen haben können. Jetzt sagt's mir net, man hat die ganze Zeit schon pennen können. Und ich hab das net einmal gemacht. Lol. Okay. Gut zu wissen, tät ich mal sagen. Das is Normandie, heißt das Schiff anscheinend. Das heißt einfach so, ne? Well, well. Ja, da müssen wir jetzt erst noch die restlichen Ding da gönnen. Lol, Alter. Crazy. Please note, the coffin is almost intact. Maybe we could fiddle with it a bit. Nein. Das is der Typ von Mass Effect, glaub ich. Es ist schwer, diesem Ding einen Namen zu geben. Das hab ich vorher schon nirgendwo erwähnt. Es sieht hauptsächlich aus wie ein kleiner Computer mit einer Art Schleim im Inneren. Aha. Das nochmal. Okay. Das erste Mal, dass wir ein Schiff finden, das uns irgendwie weiterhilft anscheinend. Ich glaub, dass dort Strahlung drauf is. Judging by the inventory number, this is the coffin of one of the leaders of the party. However, the leader is nowhere to be seen. It seems that apart from aggressive armed coffins, we also have traces of corruption in the party. Was? Oh lol. Okay. Okay, okay. Jetzt wissen wir wenigstens, was uns erwartet. Aber da ich jetzt keinen Scanner dabei hab, bringt uns das Ganze ja überhaupt nix. Deswegen fliegen wir wieder zurück und wir müssen dann die anderen Sachen noch klären. Dann bauen wir uns einen neuen Scanner. Ja, da würd ich sagen, da sehen wir uns dann morgen wieder. Oder? Wir sind halt, ich glaub, das jetzt, bin grad ein bissel am Vorproduzieren wieder. Weil ich grad so drin bin. Weiß jetzt grad gar net. Also eine Folge kommt auf alle Fälle die Woche mal extra noch, weil ich ja Montag gar net gemacht. Was is denn das, Space Station, ne? Ja. Ja gut, wir sehen uns auf alle Fälle dann morgen oder spätestens in ein paar Tagen wieder. Irgendwann sehen wir uns auf alle Fälle nochmal. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wie immer geht's links oben zum letzten Upload und links unten zur Playlist zu Bree's Edge. Rechts geht's direkt zum Kanal. Also, habe die Ehre.